There's the angels that will serve us. Everybody unayo i-angel yakhe. Everybody has their own angel. Wonke umuntu unengilosi yakhe. Everybody has their own angel. But the problem is ama-angels abanye abantu awasebenzi. Inkinga isekutheni some angels cannot work. Some angels are arrested. Kukhona ingilosi eziboshiwe. Awa-function total. They cannot function in totality. Umuntu ingilosi yakhe eboshiwe engasebenzi umbona ngokuthi A person whose angel is arrested, you'll see by izinto ayikhulekelayo zithatha isikhathi before zenzeke. Whatever they pray for takes a long time before it manifests. Asiqaleni la, number 1, mawuthandaza, Okokuqala, whenever you pray, into eletha impendulo kuba ingilosi. What will bring your response is an angel. Wena nawuthandaza uthandaza kuNkulunkulu. When you pray to God. uNkulunkulu makakuphendula uthumela ingilosi And when God answers, he sends an angel ukuthi ilethe lento oyikhulekelayo. For it to bring whatever it is you have prayed Ithi ngaba for. umsebenzi, May it be a work, ithi ngaba umuzi, may it be a house, ngaba imoto, may it be a car, kungaba i-finance, may it be your finances, kungaba i-business, may it be your business. Anything oyikhulekelayo. Nanoma yini that you pray for, uNkulunkulu uthumela ingilosi ukuphendula. God will send an angel. So now ama-angels ke ahlukahlukene. Therefore, there are different types of angels. But wonke umuntu unengilosi ebizwa ngokuthi guardian angel. But everyone has an angel that's called a guardian There are angel. two things ezisebenzayo kumuntu. There are two things that can work in man. One, kusebenza ingilosi yakho. Firstly, it's your angel. Number two, kusebenza istar sakho. Secondly, what works for you is your star. Every person unenkanyezi yakhe. Every person here has their own star. So lento why ngikhuluma ngayo? Why do I speak of this today? Once kwaboshwa lezinto eziwu2. If these two things are bound in your life, One, kwaboshwa iangel ingilosi yakho. If your angel is bound, I-communication izinto oyikhulekela kuNkulunkulu kuba nzima ukuphenduleka. It becomes difficult to give responses from God. Number 2, And secondly, abanye abantu mabangaphumeleli empilweni bezama bazama ubona ezesho umuntu ukuthi ngaze ngahlupheka. Other people are not prosperous in life. Abanye kwantshontshwa istar sakho. It is because their star was stolen. Because kunento ofanele siyi-understand. There's one thing that we ought to understand. Uma sisemhlabeni sithandaza, Whilst we are on earth and we are praying, umkhathi ungaphezu kwethu. The spiritual realm above us, So now kubantu abathandazayo, to all those who therefore pray, abajulayo emkhulekweni, who go deeper in prayer, labo bantu labo kuba khona the light eba khona kubo. To those the light shines upon them. So lokhu okwenza ke ukuthi ke imimoya le esemkhathini nemimoya ephila ezweni esiphila kulo, Therefore, the spirits in the spiritual realm and on this earth, neminye futhi imimoya esebenza ngaphansi kwamanzi, and other spirits that work under the water. Lesikhathi wena ukhuleka uyamakwa. At the time where you are praying, you are marked. Uyatargethwa individually. You become targeted as an individual. Uyatargethwa in your family or You are targeted. uyatargethwa ifamily yakho. In your family or your family is targeted. Uyatargethwa emsebenzini la usebenza khona. You are targeted in your place of employment. Uyatargethwa endaweni ohlala kuyona. And where you live, you are also targeted. Kula khona abantu bayithola manje banama monitoring spirits. That is where people start having monitoring spirits. Monitoring spirits is a demon These are demons that are monitored. That has been assigned to track and to follow you. Iwona abekela ukuthi alandele wena. But your guardian angel Kodwa ingelosi yakho is there to navigate you, ikhona ukuthi ikuhole. Ikubonisa indlela And it will show you the way ofanele uhambe ngayo, on that which you ought to go. Ixwayisa kwezinye izindlela ezinobungozi. And it will warn you on other dangerous paths. That is why ngihlezi ngithi mina akwenzeki uma umzalwane wehlelwe yinto That's why I say it cannot happen that something befalls you ungaqalanga wena wayibona. And that you have not seen yet Now, as most a of the time believer. izinto ezingehlelayo Most of the times the things that befall ngiqale me ngiyibone. Are things that I have seen Kwesinye before. isikhathi ayibi clear. At times it is not clear. Ziba u-two izinto uNkulunkulu azikhuluma kimi. There are two things that God will speak to It's me. either ngizobona umbono walento ezongehlela Maybe I'll see a vision of something that will noma happen. That morning or that night, Noma ngalobo busuku noma ngaloko kuba khona kusekuseni. The attack or whatsoever eplanwayo against me. Ngizohlaselwa noma khona into ekuzoba Or yicebo. Something eplanwayo against this Khona church. Icebo elisungulwayo ngebandla. Ezinye izinto zenzeka la kusuka mina sengizibonile. Other things will happen whilst I've already seen them. Hallelujah. I saw the other vision the other time. Ngake ngabona umbono ngesinye isikhathi. Angithandi ukukhuluma ngayo because iyenzeka exactly ene khona la. I don't wish to speak about it because it happened exactly Yenzeka as I saw exactly it. Ngendlela engayibona ngakhona. It happened exactly as it was given to But me. ngabe sengibonga into eyodwa ukuthi ngakhuleka. And then I thanked one thing that I prayed, Noma ngakhulekanga umkhuleko omude. Even though I did not pray a very long Ngavele prayer. Nje ngakhuluma ngathi inkosi ke lokhu ngiyakhansela ngegama likaJesu. I spoke cancellation over those plans in the Angeke nje name of kuze Jesus. kwenzeke into enje. This will not happen to the church. Right, asibuyeni because namhlanje Today, let us come back. Isihloko sanamhlanje sithi The title today is dealing with the spirit of death. Simelene nemoya yezikweletu. Now, not to death as is called death. Oh, imoya yokufa. Yes. Lo moya uNkulunkulu ungambulele wona ngiseGoli. This is a spirit that God revealed to me in Johannesburg. The reason why ngiqala ngama angels ngikhulume nange star. Isizathu ngiqala ngengilosi nenkanyezi. Ngenzela ukuthi mase sifika la kulomgodi It is so that when we come to this hole, abantu already understanding ibe seyikhona. People will already have the understanding with them. Number 1, Okokuqala, lento engikhuluma ngayo abanye abantu bazo ngishilo ukuthi abanye abantu bazo round igceke ejikeleze ekhala kubo angawuboni umgodi. What I'm speaking of, others may not see physically in their yard. Abe seyibuza ukuthi kanti umpostoli lomgodi bekakhuluma ngawo bewubonaphi. And then they'll ask what kind of hole the apostle was speaking of. Lezi zinto bazalwane more than ukuba physically zi spiritual. These things are more spiritual than they are physical, So now church. Ngifuna ukuthi ke si understand ukuthi spirituality lezi zinto zikamoya zisebenza kanjani and zisi affecta kanjani. I want us to understand how these things work and how they affect us. So number 1, kweminye imizi manje manginibuka In other houses, as I look at you, kunemigodi vele egujiwe emakhaya. There are holes that have been dug up in your home. Even kwawena self kunomgodi ogujelwe nje wena wakho lo. There's even a hole that is dug up for you individually. Do you know ukuthi wena sekune date of death yakho usuku lwakho unyaka ozoshona ngawo? You have even been assigned a date and a year of death. Do you know ukuthi wena sekhona abantu abakufake ku list? There are people that have given you or put you on a list. Abanye sebashonile. Others of those on the list have died. Abanye bazolandela. Others are still to follow. Nawe kule death list igama lakho likhona. You are also appearing on this death list. Niyazi ukuthi sometimes especially uma ngabe there are spiritual attacks. There are times whenever you have spiritual Do you attacks. Know ukuthi umuntu before azoshona physically Before a person will die physically, uqala eshone spiritual. They first die spiritually. Uyazi ukuthi bayakubulala wena usaphila kodwa ubuhamba kodwa ubusufile. They can kill you spiritually whilst you are still physically alive. Bese kulindwa i-date wena uhamba nje ufile. And then they will wait for the date. As you walk, you are dead. Bese kulindwa ke i-date abakubekela yona. And then they will wait for the dates they've assigned for you. Wena kune date nje emakhiwe emkhathini nje ukuthi ngedate eso siyamsusa lo. In the spiritual realm, there's a date that is assigned for your So death. yilento ke athi uNkulunkulu hamba ukhulekele abantu bami ngikunikile authority ngakunikeza amandla. This is the authority and the power that I've been given to pray So over the church. mayethi uNkulunkulu hamba ogqiba uvale umgodi. So when God says, "Go and close up all the holes," Kusho ukuthi uNkulunkulu already I'm seeing death upon my people. It means God is saying, "Ngibona ukufa phezu kwabantu So bami." makathi uNkulunkulu gqiba umgodi. When God says, "Cover up all of these holes," Kahle kahle usho ukuthi cancela ukufa. What he's saying is you must cancel the death. Ngoba uNkulunkulu kuphela onamandla wokureversa lento. Because it is only God that has the power to reverse uNkulunkulu it. Kuphela onamandla wokublocka lento ukuthi It ingenzeki. is only God with the power to block for this not Because to happen. Once bakufaka kwi death list, Because once they put you on this death list, ama death list ke ahlukahlukene. There are different types of these death There is lists. A death list ye family. Kukhona eyomndeni wakho. There is a dead list yabantu okumele bashone kulonyaka. Kukhona abanye fanele they need to die this year. Umkhathi uyasebenza. The spiritual realm is busy at work. Abanye, there's a dead list yasemsebenzini la usebenza khona. Others are in a death list at the work where Ukuthi they la work. Emsebenzini kumele kushone abantu abangaki. That there are this many people that ought to die at Abanye, the there's a place. Dead list yaselokishini ohlala kulo. Others, there's a death list at the residence that they Ukuthi have. Kule section kule strata lesi kunabantu abangaki okufanele bashone. That this many people ought to die on the street and Some section. People, they've been marked. Abanye abantu banikwa uphawu. One of the signs ebonisa ukuthi we are marked to death. Ezinye zezinto ezithi uphawuliwe ukuthi ufe. Kunezinto nje zikwehlelayo and ziyingozi izinto zakhona. There are things that will befall you that are dangerous. Sometimes umiswa yimoto. Others, you will miss a car accident. Sometimes uba involved kuma-accident. And other times you are involved in the accident. Sometimes ubona igazi mawulele. Other times you see blood when you are So sleeping. Yonke le nto, it is because igama lakho All of these lilapha things kwi-dead list. are because your names appear on the death list. So one of the things engifuna ukufundisa abazalwane to pray Ezinye for. Izinto that I want to teach the church Learn to to pray for. Pray every day over your life. Nikhuleke nikhulekele iy'mpilo zenu. Lena kube yiprayer ya every day. Lokhu kumele kube umkhuleko wazonke iy'nsuku. Cancel all evil plans that are plans against you. Ukuthi onke amacebo amelene nawe fanele Cancel uwabhidlize. Every death that is planned against you. Ubabhidlize konke ukufa okumelene nawe. Ibalulekile into yokukha mawuvuka uNkulunkulu agcinile kwasekuseni nawuvuka. It is very important that as you wake up in the morning, Before uyogeza uyolokhuza qala uvuka uthandaze ubonge. Ungakenzi lutho, you must first pray and give thanks. From lapho ke bese uyacancel. And thereafter you must cancel. Noma ungayenza le prayer from ngo-12 kuya ku-3, Even if you do this prayer from 12 it's fine. Kulungile. But kubalulekile empilweni ukukhansela whatsoever that is planned against you. It is important to cancel konke okucetshiwe ngawe. That is why ezinye izinto akusungasibona sihamba nje siphila akusikhona ukuthi asi-attackwa. That's why as you see us living, it's not because we're not Spiritually siyahlaselwa. Spiritually, we are all attacked. Ya nje kunama-accident nje aplanwayo against wena. And there are accidents planned against you. There is a spirit of death that is following you. Khona umoya wokufa olandela wena. Now uma ngabe uNkulunkulu kuIsrael ekhuluma baseGibhithe, When God is speaking about the Egyptians, remember ngithe mina yonke into kuba khona ama-angels remember I said everything has angels. Aspecializayo angama-messengers. Angels that are messengers and that Kukhona specialize. Ama-angels asetshenziswa uNkulunkulu ama-angels kaThixo. There are angels that work for God that are called God. Bese kuba khona ama-angels kaSathane. And then there are angels of darkness. USathane naye unazo iingilosi zakhe The devil also has his own angels. Azisebenzisayo. These angels are used by him. Kwayona nje one of the angel nje uSathane ayisebenzisa, the angel of death, Ezinye zengelosi zaSathane yokufa. The monitoring spirit. Noma ingelosi zokukulandela. Imimoya yonke le emonitara izinto zakho. These are all spirits that will monitor everything of yours. Uyamangala sometimes uyaziplana izinto uziplane ubhale phansi. You are amazed other times you make your plans. Kodwa fani uthola ukuthi izinto kade uziplanile uplana ukuzenza for some reasons nje wena uplana ukuthi kule nyanga ngiyaqala ukwenza into eso. But every time you plan that this month is the first time I do it, Umangale towards that month you are amazed that towards kuvele that year, kuqhamuka izinto eziningi. Something will come up or many things Le will come up. Plan yakho boyiplanile yokuthi ufuna ukwenza something, And now the plan that you had, and iplan yakho bese iyafeyila. Now that plan that you had will fail. Ifeyiliswa yini? Why does this plan fail? Yabona uma ngabe uplana into ezokuphumelelisa, Whenever you plan something to prosper you, amadimoni athukuthela afe. The demons become very angry. Amadimoni awazwani nomuntu oyisebenzisa ingqondo planayo. The demons don't want someone to use their When mind. You are idling, doing nothing, amadimoni athi uyibambe ngakho ubambe Okay, ngakho. lutho, the demons become happy. But every time angabe ungumuntu nje wena ohleze eza nama-ideas uyaplana, sometimes you give people ama-ideas. But if you have many ideas that you give people, Ma ngabe yinto ezophumelelisa abantu, if this is going to make people prosper, uyathakethwa. This is when you are targeted. Umkhathi uyakuthaketha ukuthi lo. Uza nama-ideas anikeza abantu. The spiritual realm will target you with your good Even ideas. In the family, mangabe nje nihlezi ekhaya nixoxa nikhuluma, Ngisho nasemndenini when you are ma speaking. umuntu wena obona izinto, If you are able to see things, bayakuthaketha ukuthi oh la kule family naso isiphazamiso. They will target you as a problematic one. Now some of us lana, we've been attacked ngendlela exakile uzibuza ukuthi siyathandaza enkonzweni umpostoli naye uyangikhulekela nje, why ngithola ama-attacks angaka? Through all our prayers, others of us are still attacked. If ungekho spiritually matured, Uma ungakakhuli-ke ngokomoya, ungaze usuke uthi ayi ake ngiyozama mhlambe kwelinye ibandla mhlambe lama-attacks azoba ngcono. You will remove yourself from the church and maybe Many attack people, they have left the places la uNkulunkulu abathumele khona la izinto zabo zikhona. Baningi abantu abashiya iy'ndawo where God Nayi has into sent engicela them. ukuthi niyibambe. This is what I want you to In the understand. Place la uliwa khona kakhulu, Endaweni where you are most attacked, ubohlale wazi ukuthi ikhona into you elapho, must always know that there's something there. ikhona i-breakthrough yakho There's a lapho. breakthrough of yours that is in In that the places kakhulu la uzoba comfortable khona, Ndawo zonethezeka kuyona. uboyiqaphela esikhathini esiningi suke zingekho into zakho lapho. Beware your things do not appear in that The place. Devil wants to keep you there, Sathane ufuna ukugcina kuleyo ube ndawo. comfortable but knowing ukuthi you are just winding time. Unethezeke kodwa uchitha isikhathi. But in the place la uzophumelela khona, Endaweni where you will prosper. In the place la izinto zakho ziyoqhuma khona, Endaweni where your things will be uzothola ukuthi prosperous. Njalo kunezimpi uyahletshwa kukhulunywa ngawe yilena yilena nje kuyindawo enjalo ubonqaphela ubheke uyibukisise indawo uzothola ukuthi leyo ndawo iyona ndawo ephethe isibusiso sakho. You will face many attacks. That's the place with your blessing. Na ubambani-ke ke nayi lento engifuna ukukhuluma ngayo. This is what I want to speak on. Lento uNkulunkulu akhuluma ngayo yokuthi hamba ubakhulekele ugqibe uvale imigodi. What God is saying, that go and pray over them. Kahle kahle lana spiritually sizolwa Ngokamoya, we are here to fight. Nayo yonke imimoya enikezwe i-assignment concerning you. We are fighting all spirits given an assignment concerning Spiritual life bazalwane ihamba kanje. Impilo yakamoya. This is how it goes. Yonke into oyibonayo ngamehlo akho Everything you see with your naked eye, yenzeka spiritual, it happens in the spiritual realm. But ama-results wabona physical. But the results you see in the spiritual Lalelani lento ngoba lento ifuna umuntu okwazi ukuba consistent ekwenzeni izinto. This needs someone okwazi ukuphindelela in the I-problem yethu thina, Our problem as Christians, siyayenza into, we will start doing something. Sithi singakawatholi ama-results, And before we get our results, bese siyayeka. That is when we stop doing it. Uyazi abazalwane futhi bathanda ukuhlaselwa yilo moya. And many Christians are attacked by Most the spirit. Cases abazalwane baziqala izinto, Most times Christians will start but something, abaziphethi but they izinto will not abayiqalayo. finish whatever they have started. Do know ukuthi abazalwane bangaqala ama-groups of prayer, They will start groups in which they pray. Bathi basahamba nawo kahle, And as they are going well with it, kuzovele kuxatshanwe kule group, they will have conflict within the athi group. omunye hayi mina ngiyaphuma. And one of them will say, "I'm leaving." Why ungakuyibuza ukuthi hayibo ngeke sithi sikhuleka kuNkulunkulu, Why do you not think that we are then praying thina God? sisodwa bese sixabana sodwa? Whenever we have conflict amongst Injongo ourselves, yethu ukuza la ukuzothandaza, our purpose for coming here is then prayer. Yini ke esixabanisayo pho? Then why do we have conflict? Uyabona mangabe niyi-group, you need to be careful. If you're in a group, fanele uqaphele. If you are a group of prayer, Uma nikhuleka you are a group niyiqembu, of people, you are doing something, abantu benza into beyiqembu. Isitha siyakwazi ukunizungeza sifuna oyedwa esingangena ngayo. The devil will surround you in looking for one. And lo okuzongenwa ngayo uzothola ukuthi manje sekahamba hambe abe ney'nkinga nabantu akhuleka nabo. And the one who will be the weakest link is the one that will be used. Akayifuni usathane into yabantu abaunite abenza into ezobaphumelelisa. God, the devil does not want someone united. Every time abantu, when they plan to do something ezobenefita bona noma ibenefite nabanye abantu, Whenever the people want to unite in order to benefit labo bantu labo kuba khona into ezobaxabanisa. something must cause conflict amongst So now the spirit of death Umoya. Umoya ke wokufa. Njengoba uMoya Ngcwele ekhuluma ngalomgodi ukuthi asiyogqiba suvale. As the Holy Spirit said, we must fill up this So hole. now bambani-ke bazalwane. Now you must listen, church. The spirit of death kwabanye abantu Umoya wokufa to some other kuba people. into yokuthi impilo yakhe i-captured somewhere. It means that their life is contracted somewhere. Uyazi ukuthi kunabantu abaphilayo emhlabeni There are people who are living on this earth. kodwa spiritually bavalele. Kodwa ngokamoya they are Some bound. people, they are prisoned. Abanye babasemajele. Bayaphila bona. They are living on this earth. Bayahamba bona. They are walking Kodwa everywhere. kahle kahle abekho bona kubo. They are not where they are. Somewhere uvalelwe. Kukhona lapho where they are closed. And if you are captured, And lapho bevalelwe khona. Ubona ngokuthi most of the time awubi nepeace. You will see that they don't have peace most of the Awubi time. nokuthula emoyeni Don't wakho. have peace in their spirits. Kuba khona nje ukukhathaza sometimes uvuka inhliziyo yakho ibuhlungu. There's always something that pains your heart. It is because lo muntu kahle kahle ola kuwe It's because the person inside of you, kusuke kungasiwena it's not you in but fact. kunomoya ofakiwe ohamba nawe. It is a spirit that is placed upon you. Yiwo ke lo moya othatha yonke into oyenzayo. This is a spirit that takes everything Because that you do. this is what is happening. Ngoba nakho okwenzakalayo. In the kingdom of darkness there are hours abawatargetayo. Embusweni wobumnyama khona abantu ababhekile. Kufana nalento yokuthi thina sithi sikhuleka ngo-12 midnight. It's like us when we pray at 12 at midnight. Amadimona walenza iphutha ngaleso sikhathi wena before nje kushaya u-12 already wena suke saqalile. Without mistake, the demons already started before 12. Why? Because bayazi ukuthi labantu laba bazokhuleka. This is because they know these people. And when these people pray, Uma labantu bekhuleka, whatsoever esiplanile whatever they plan, bayakwazi ukuyihlakaza. they are able to dismantle. Because iprayer bazalwane inamandla. Because prayer is powerful. Umkhuleko wena ungabona uthandaza ubona ngathi akwenzeki. You will think things are not happening when you pray. Physically i-manifestation isuke ingakabonakali. Ngokwenyama kusuke kungakabonakali. Kodwa spiritually mawuthandaza kahle Emoyeni when you pray well, uba consistent not ukuthi uthandaza namhlanje. Uqhubeka njalo njalo. Kusasa uthandaza. Not that you pray today and Monday tomorrow, no. uyathandaza. On Monday you pray. Tuesday And awuthandazi. Tuesday you do not. Iprayer mawufuna ukubona ukuthi ngempela iyasebenza. If you want to see the power of prayer, Make sure ukuthi isikhathi okhuleka ngaso isiqiniseko that the time that you pray, uyasigcina lesikhathi. You keep that time. Mawenzile izolo nga same time, If you pray yesterday, ngaleso buya time, kusasa wenze nga same time. Come back tomorrow and Uphinde pray futhi that uqhubeke ngosuku olulandelayo. and continue on the next. Once lento yaba ku system yakho. This becomes in your system. Okwamanje mawusaqala Right now, as you start, kuba nama challenge obanawo. There will be challenges that you Kwesinye have. isikhathi uyaselwa ulale. You become late and you over. Amukho umuntu ohlaselwa njengomuntu othandazayo. You will not be attacked as a person. Umuntu okhulekayo and umkhuleko wakhe o-effective onama results. A person who prays Loyo like muntu that, uyahlaselwa. that person is attacked. Emini mhlambe ke sithi umuntu okhuleka wena ebusuku. If you pray maybe at night, Emini uyahlaselwa ukuze lo mkhuleko owenza ebusuku uyowenza vele emoyeni vele sophazamisekile. You will be attacked during the day, so you'll be disturbed at night. Umuntu othandazayo o-consistent in prayer. To a person who is consistent in Ziningi prayer, izinto ahlaselwa ngazo. there are many things or ways that they are Bangakuhlasela attacked. emsebenzini. They are attacked at work. Ungahlaselwa umuntu nje etekisini nje ukhwela iteksi ugoduke ekhaya. They may be attacked in their transportation. Ungahlaselwa nje umuntu erobotini uyidrayivela imoto yakho. Whilst you are driving your car, a person in the Semgaqweni robot, umuntu avele akudrayivise kabuhlungu. they'll drive badly. Yazi kunezinto ezenzeka uze uyibuze uthi hayibo. You even ask yourself, Lo muntu uright wenzani? What is this person doing? Uyibuza ukuthi wenzani ngempela lo muntu? You ask, what is this person? Already kuphazanyiswa ubusuku bakho noma kuphazanyiswa ihora lakho lomkhuleko. What is being disturbed is your hour of prayer. Bambani bangcwele. Listen, saints. Ma uNkulunkulu ekhuluma ngokugqitshwa kwemigodi, If you are talking about the filling up of the ukhuluma ngespirit, we are talking of the spirit. Ukhuluma ngomoya. We are talking of the spirit. Kwabanye njengoba bengisho, there's a spirit of death that is following you. Others of you, khona umoya wokufa okulandelayo. Kwabanye there is a spirit of failure. Anything wena oyenzayo iyafeyila. To others, khona umoya wokungaphumeleli. Abanye the spirit lesi nje vele kufana nokuthi impilo yakho awu-exist, ufile. Kwabanye the spirit is as if you do not Because ayikho into enziwa nguwe uthola ama-results. Because there's nothing that is fruitful that you Uyazenza izinto but you don't see any results. Try everything, but ayikho into Ayikho impilo efrustratana njengokuthi ube ngumuntu ozamayo owenza izinto kodwa ungawatholi ama-results. Nothing is more frustrating than a fruitless Le life. nto iyafana nomuntu othandazayo kodwa angaphenduleki. This is likened to a person who prays and Ayikho no response. Into ebuhlungu njengokuhlala emkhulekweni. Nothing will pain you more than staying in Sometimes prayer. Uzile ngisho ukudla You will even fast food at kodwa times, impendulo ungayitholi. but you will not get a response. Iqeda amandla into yokukhuleka ungaboni ama-results. They will deplete your powers when you don't see Ikwenza results. ucabange kaningi ukuthi ngabe ikhona into e-wrong ngabe. You will start thinking many thoughts if you've done So something. Now usathane uyazi The devil will know ukuthi masingamdisturba lo that if we will disturb this one, kuphela isikhathi eside there will be a long time lona angatholi ama-results for them not to get their results. uzoba frustrated ayiyekele into yokuthandaza. They will be frustrated and stop their That is why kufanele uma ukhuleka ukhuleke ngempela ungadlali. That's why when you pray, you must not play games. Ngoba uma unohamba udlale izothatha isikhathi into yakho before yenzeke. Because if you play games, it will take a very long And time. ukululeka kwesikhathi kuzofrustrate wena. And the longer it takes, the more frustrated Because you will be. Angeke usibone isidingo sokuthandaza. Because you will not see the need of prayer anymore. But uma ngabe emkhulekweni uyathandaza uyaphenduleka, But if you get your responses you whenever keep you on pray, praying because uyawabona ama-results. Uyaqhubeka uyakhuleka ngoba uyawubona. When you see results uba motivated, uba encouraged. Umvuzo, you become motivated But and when you encouraged. Keep on praying ungaboni ma-results, Uma ukhuleka and you don't see the results, kuyakusinda kwawena uyakuvilaphela ukuthandaza. It becomes heavy on your soul to pray. Kodwa uma ngabe impendulo uyayibona, But when you see the response, uyakhuthala nawe uyayibona into oyikhulekelayo. You are encouraged as you can see what you You pray see, for. bazalwane, there is something okufanele niyazi. There's something that you need to know, church. There are churches that are targeted by the devil. Kukhona amabandla ahlaselwe There are uSathane. Churches that are targeted by demons. Kukhona amabandla ahlaselwe ngamadimoni. There are pastors who are targeted by demons. Kukhona abafundisi abahlaselwe ngamadimoni. Ake nimzameni angeke iyaphela ivoice yakhe. Ake nithi ukuyiphakamisa kancane sisi. Imic yakhe. Akazi uma sekuphela amabhetri. Amen. Hallelujah. Amen. Hayibo, hallelujah, nisekhona bazalwane? Uyazi inkonzo nenkonzo mangabe iplane nomoya wakho uyawuzwa. You can feel the spirit of the service. Angazi noma niyakuzwa lokho engikuzwayo. Nikhona? Nikhona bazalwane? No, ungaphakamise yami, uphakamise eyami, right. Thank you. Ngicela ungeme phambi kwespeaker sisi shifta nje kancane. Ngoba zama ukuphakamisa lapha. So mabayiphakamisa uqondene nespeaker izosika inkinga iyasha. Nikhona bazalwane? Nikhona? Oba bangaka oba nabakhathele nje bafila nje I'm so tired. How many of you feel tired today? Hayi ungesabi phakamisa mangabe ukhathele unomoya ozwayo. I'm feeling nje umoya nje. There's a Khathala. Spirit that you feel lethargic today. No ungazisoli. Ungazobona ngathi hey kusho ukuthi no mangabe uzolwa lempi When you are going to fight this war, vele umzimba wakho that is when your body, your mind will send a message to your body. Ingqondo yakho izothumela umyalezo emzimbeni wakho. Kunemimoya ebizwa ngama strongholds. There are spirits abizwa ngey'nqaba. Strongholds kuba amademon that attacks your mind. Iy'nqaba imoya ekwazi ukuhlasela ingqondo yakho. Some of the strongholds azikho endaweni ezithile. Ezinye zey'nqaba, they are not in different places. Some of the strongholds are in our minds. Ezinye zazo zisengqondweni yethu. Because le mimoya nayifika every time iza engqondweni. Because whenever these spirits come, they come to our mind. Bese iyasihlebela ikhulume izinto lakithi. It will whisper things to our mind. So that is why sometimes. Wena ungathi uzizwa your spirit is longing to go to church, but your body doesn't want. That's why sometimes your spirit longs to go to church, kodwa umzimba wale. Mind is very powerful. Ingqondo inamandla kakhulu. Uyabona, ukube ingqondo siyayitshela ukuthi ayenzeni, and iproblem, ingqondo iba fast ukubamba izinto lezi wena ongazidingi. The problem is your mind is faster in grabbing what you don't. But mind is powerful. Kodwa yona ingqondo inamandla. Now imagine if ingqondo yakho boyifida izinto ezipositive. Cabanga ke ukuba ingqondo yakho uyinika konke okuhle. Because ingqondo iyakwazi ukubamba. Because it is able to grasp And into something. mayike yangena engqondweni, And when something enters your mind, kufana nama-false doctrines. Ufana neyimfundiso engesizo. Kunabantu laba ama-teachings are wrong, but into yakhona bayifakile la. But abantu who would think with teachings that are wrong, but when they put them Akukho in their lula mind, ukuthi ungabadeliver labo bantu labo. It is not easy to deliver those people. Ungadeliver umuntu onamadimoni, You can deliver someone who is demonic abe possessed. delivered, idimoni liphume. You can deliver a demon and But it can come out. alikho idimoni elinzima njengedimoni umuntu afundiswa lona lahlala engqondweni. There's no demon that will be as stubborn as one that is indoctrinated. Kufana nabantu abakholelwa kulezi nkolo lezi ezingamanga. It's the same as those who believe in Ngeke uze false doctrine. ubatshele ngenkolo yabo. You will not tell them anything about their religion. Noma ungabatshela ngoNkulunkulu ophilisayo owenza imangaliso, abayithathi into yakho. They will not take your thing even if you tell Le them about the nto living God. bayifundisiwe, irejistile, ila engqondweni. This thing is indoctrinated into their So now mind. that is why ke amadimoni, when they attack you, That's why when the demons attack they you, attack your mind. Ahlasela ingqondo yakho. Your mind become a stronghold. Ingqondo yakho kube inqaba La yakho. khona amadimoni afika ahlale khona. Where they are able to come and Uthola ukuthi reside. akusasi wena ocabanga izinto. It is no longer you who thinks of things. Uyacatshangelwa. Things are thought for you. Ewubona ukuthi hayi man, lana yazi kuyenze kanjani le nini. You will think, "How did I do this?" Kanti kunemimoya ekudecidelayo. There are spirits that decide on your behalf. So lento uyibona ngani? Ngokuthi some of the people, they take wrong decisions. Ubona ngoba abantu bethatha iy'nqumo engasizo. Baze bakubuze bathi mana ubucabangani? And they'll ask you, "What were you thinking?" And urealize wena lento soyenzile. You will only realize after the fact. Kodwa nangathi siyilandela kahle But when lento, we follow through with what you thought of, uzothola ukuthi kube ne-influence yemimoya. You see umthelela from the Iyona spirits. egcine ikwenzise into wena obungafuni ukuyenza. They are the ones that forced you to do what you did So not now want to do. nayi into ke engifuna ukukhuluma ngayo. These are the spirits I want to speak of. That is why bengithi angendlalele indaba yami kahle. That's why I wanted to lay the foundation The first. spirit of death or the monitoring spirit. Umoya wokufa noma umoya okulandelayo. Lo moya ohamba nawe okulandelayo. It is the spirit that follows you everywhere you go. Urekhoda yonke into ngawe. It records everything about you. Wazi yonke into ngawe. It knows everything about you. Ngendlela lo moya osokwazi ngakhona, The way the spirit will know you. Ukwazi nangalosuku ongekho right ngalo. It knows even when you are not well. Uyazi ukuthi namhlanje akekho right. The spirit will know that today they are Ngendlela not. lo moya okwazi ngakhona, The way the spirit will know you well. Uyazi ukuthi wena ungakuthinta phi ukuze ube frustrated. It knows where to touch you to become frustrated. Kunezinto ezenzeka kwabanye abantu zibe nje ipattern. There are things that will happen to others and they'll be systematic. These pattern things zenzeka because na last year the same thing yenzakele kuwe. It becomes a pattern ngoba ngonyaka odlule kwenzeka Na this okufanayo. year kwenzeka the same thing. Nalo nyaka futhi kwenzeka So okufanayo. such things tonight, Lezi zinto ke namhlanje. we are going to break them. Yizona izinto esizozigqashula. Any pattern in your life, in your family, Umthelela empilweni yakho we are going to nasemndenini break wakho. patterns. Namhlanje sizogqashula. Things that happens kuwe Izinto ezenzeka kuwe. Ngendlela ethi ayicishe ifane. They will happen in a way that is similar. Mangathiwa mhlambe ngenza umzekelo, If I was to make an example. Last year wagula, wa-admithwa, wayesibhedlela. Last year you were sick and you were admitted at Na this hospital. year lento ifuna ukukubuyisela esibhedlela. This year this thing wants to take you to Last hospital year again. wena wamistwa yimoto. Last year you were missed by a car accident. Na this year. Ucishe waba involved ku accident. And this year you were also involved So in a car uyayibona lento accident. ukuthi lento iyangilandela. Now you can see that this thing is following Lento you. njengoba ikulandela As nje, this thing is following you, kunomgodi olokubiza. There's a hole that is calling your Ngoba wena name. Ukhona kuleya list. Because you are written in that list. Namanje amadimoni ayayibuza ukuthi kanti lo fane size senzeni ukuze sikwazi ukumthola. Right now the demons are wondering how to get you. Ngoba nedate yakho seyiyashaya. Because your date has already gone by. Le kwakuthi uzoshona ngayo. The date of your death. Kodwa by the grace kaNkulunkulu Kodwa usaphila. Ngomusa kaNkulunkulu you are still Yebo alive. ujikile esibhedlela kodwa You uyaphila. came back from the hospital, but you are Yebo alive. uginqikile ngemoto kodwa You uyaphila. were in the accident, but you're alive. Yebo ube involved ku-accident kodwa wasurvive. Yes, imoto iphihlikile kodwa wena Usurvive waphila. Kanjani? Because How wena did you bowuplane. survive? Because as those who were planning, uNkulunkulu yena onqabile. It is God who started it. Namhlanje ke sizovala Today we are going to fill up yonke imigodi egujiwe ebizwa igama lakho. All the holes that have been dug up calling your name. Namhlanje sizobreaka Today we are going to break onke up ama-patterns all the enziwe patterns that have been called, kwifemeli yakho, that have been called to your ngisho family, nakuwe uqobo. Even to yourself individually. Because nje kwesinye isikhathi uyayibuza ukuthi kodwa mina ngenzani Because emhlabeni? at times you ask, "What did I do in this world?" Why mangibathe ngiyazama Why akuzameki? every time I try, I cannot Lalela succeed? mntana seka until you break lo moya. God uzuzuqashula lo moya. Abanye uyazama, you work so hard, Others usebenza kanzima but kakhulu. Usebenzisa iy'khwepha zakho, But it is your physical strength that you use. Usebenzisa amandla akho. It is your own strength that you are using. Omunye uyazama Others may try. Njengoba udonsa kanzima kanje, As you are toiling as you are. Omunye kwantshontshwa istar It is sakhe. your star that was stolen. Istar sakho sisebenzela omunye Your umuntu. star is working for another. Omunye umuntu unaso istar Others will sakhe, have their star. But amadimoni asivalile ukuthi singashayini But the bright. Demons have blocked it so that it doesn't When your shine. Star shines brighter, Inkanyezi yakho your ikhanya star kakhulu. Attracts izinto ezinhle. It will attract all the good Uma ngabe things. inkanyezi yakho ikhanya, When your star is shining, ungena ezindaweni okungangenwa kuzo. You will go into places Uma that were not ngabe enterable. inkanyezi yakho ikhanya, When your star is shining, ngisho nabathakathi ebusuku nabafika bazokuthakatha, even the witches, when they come to bewitch inkanyezi you, yakho iyabaphazamisa. Your star will disturb them at Now night. Ukuze bekwazi ukuthi basebenze In ngawe, order for them to work you, fanele inkanyezi yakho bayidime, they ought to dim your star. Ingasakhanyi kahle. Your star not to shine Kula as bright. Khona-ke izinto kumele ukuthi ngabe u-achieve izinto ezinkulu, And that is when you ought to be achieving great u-achieve things. Kancane because istar sakho asikhanyi You kahle. achieve smaller things because your star is not Omunye shining bright. uyasokola udonsa kanzima, Others may be toiling very hard. Inkanyezi yakhe iyantshontsha. It is because your star was stolen. Kwenziwa i-exchange, inkanyezi yakhe isebenzela omunye umuntu. There was an exchange and your Hey, star worked for another. akaphumeleli, Now that akaphumeleli. Person is very prosperous. Uphumelela ngenkanyezi yakho. They prosper using your star. Iyamkhanyisela. The star shines for Kodwa them. Namhlanje ebusuku kubo bonke abantu To this evening, to some people, abantshontshelwe iy'nkanyezi zabo, those people whose stars were my stolen. Prayer to God tonight, Wami namhlanje God, ebusuku. bring back our stars. Buyisa izinkanyezi God, zethu. redeem our stars. Abahlenga God, iy'nkanyezi restore zethu. Our stars Buyisa iy'nkanyezi in the zethu, name of Jehova. Jesus. Egameni Kushaparata. likaJesu. God, restore my star. Buyisa inkanyezi yami. Usokola nje ufuna umsebenzi, You are toiling looking for work. uhambisa ama-CV You are ngapha, putting in your CVs. i-CV yakho ayibonakali. Your CVs are not seen. Uyasebenza emsebenzini, You are working at your workplace. Kodwa ufana nomuntu But ongekho, you are as if you are not there. Ufana nomuntu You ongasebenzi. Are as if you are unemployed. Why? Because istar sakho It is because inkanyezi yakho sikhanyisela omunye umuntu. umuntu wena into While it's zakhe bright for ayibonakala. another, your things are not seen. Uyabona umuntu onestar sakho ohamba Person naso that has your star esimkhanyiselayo that shines bright for them. esikhanyisayo It shines izinto zakhe la afika khona wherever they come. uthi angakasmayili angakenzi lutho People will smile. abantu bamsmayilele People will smile because for them kunalento ekhanyayo nje phezu because kwakhe. there's something shining over Abanye them. abantu nakafika Others, when they arrive, angafika abantu behleka people will be, maybe kodwa laughing. immediately ku-appeara yena Kodwa bona mabengena, abantu bavele bakhiye amagaraji they now frown. Bavele bahlukana abantu athi umuntu ngizakubona chomi ngizakubona mngane They ngizakubona separate mngane. and go their separate ways. Sizobonana mngane bakhona abantu abanjalo There are those people. Makufika wena abantu bayahlukana Whenever you come to a kodwa group, mangabe istar sakho siyakhanya but if your star is sikhanya shining, bright it is shining bright. Ayikho into oyicela kuNkulunkulu ingenzeki There's nothing you can ask from God and it's because not happening. inkanyezi yakhe iyakhanya. Because your star is shining You bright. Remember what happened uJesu makazalwa Khumbula when Jesus was born. Kuthiwa kwakukhona izazi There zasempumalanga were the wise men from the east ezazikwazi ukurida ama-stars who were able to read the stars. Zabona inkanyezi enkulu They saw a great star. Isuka ngasempumalanga It came from the east. Iya entshonalanga It was going westward. Then they ba understand ukuthi that star And they understood ukuthi le nkanyezi ayiveli noma ngabe kubani leya it does not nkanyezi appear with anyone. Leya nkanyezi ichaza ukuthi umuntu ozelwe That star means a person who mkhulu is lo muntu lo is a great man. Umuntu ozophatha abe semagunyeni It's a man of authority who was Iy'nkanyezi born. Zabantu azifani Our stars are not the same. Kunabantu abadaliwe natural Are leaders people who are created to laba lead. Into yokuhola bazalwe nayo When this leadership is created in mangakumthatha them, umbeke endaweni ethile if you put them in a certain no place, matter how difficult is the situation in noma that ngabe place isimo sinzima kanjani kuleyo but ndawo, yena ufike enze izinto zenzeke they will make things happen in that place. Kunabantu abanegift ehlukile There are people with a gift that is angafika different. Abantu bexabana People will be in conflict kodwa when they ufika arrive. Kwakhe But whenever they angabathatha arrive, abahlanganise abantu bazwane they can regroup the people baze and they'll be- bayibuza ukuthi awukwathi besixatshaniswa yini and they'll ask themselves what caused the yindlela conflict. Aphiwe ngakhona It lo is muntu because of their own gifting. Kunabantu abakwazi ukuconnecta abanye abantu There are people who are able to connect yigift people. Aphiwe yona That is the gift that they were namhlanje gifted. Lo moya okulandelayo They're the spirit that follows lo you. Moya osekhaya The spirit over your house olokuqeda abantu who always kills people. Baloku bayawela kulo mgodi They are always falling into the hole. kunabantu siyosebenza size siguge We will work until we kodwa die. Impilo yethu ingahlangani Others of our lives will not come yini together. indaba Why is this so? Sigqiba umgodi owavulwa We are filling the hole that was opened. Siyathela kulo mgodi We are filling up this hole. Uthele ukhathale As you fill up the hole, you become bakhona tired. Nabathela nabo There bakhathala are others who filled up the hole kodwa and they were namhlanje tired. uthi uNkulunkulu But today God is hamba saying, uyowugqiba lo mgodi "Go uvale and fill up these holes. In 2 months' time Kwenyanga ezimbili ngifuna ukubona elandelayo, abantu lana baletha I want to ubufakazi see testimonies in bathi this yebo place. abazaze zalunga bo into zami Say our things have yazi come impilo well. yami iqala manje iyahlangana Life is now coming in order. Angazi ukuthi yini le bengibambile Don't know what it is that yilo mgodi bovuliwe the hole that was opened up. Omunye wale migodi One of the holes wavulwa khona la ikhaya was opened here in this house. Ethi uyahlanganisa ubaba When your father tried to ethi wenza izinto they wanted to do kanti things, usegubha umgodi wofaka abantwana whereas they were kodwa namhlanje siyawugqiba But today we are filling up that hole. Ngegama lenkosi yethu Yesu Mighty name of Jesus Christ. Namhlanje siyawuvala Today we close that lo hole. mgodi ngegama That likaJesu hole in the name of Jesus abanye Christ. bakwazile Others were able ukuthi bafunde baphumelele in order to go to school. Kodwa lo mgodi awuyidli imali yakhe But this hole is able to uyahola uyasebenza uyahola They are working and they yeyi get paid. Kodwa lo mgodi uyayidla imali But this hole will consume abanye lo mgodi uthi angahola others whenever you get paid. Athathe le mali ayothenga utshwala kaphuza They kaphuza will go and buy alcohol with omunye the uthi angahola. Athathe le mali ayogembula ngayo, ayobheja ngayo, imali ihambe. Others are paid to go and gamble. Kanti umgodi obiza imali. This is a hole that we Kodwa call the namhlanje finances. Siyawubreaka ngegama There we lenkosi. Break that hole in the name of Lithi izwi Jesus. likaNkulunkulu okungenzeki kubantu, Says what is impossible with man. kuNkulunkulu kuyenzeka. God is possible. Lalelani bazalwane, namhlanje sigqiba imigodi. Church, today we fill up the Eminye holes. Imigodi kweminye imizi. Other holes in other households. Amantombazana ala ekhaya The girls in that family, agwinywa yilo mgodi. They are swallowed up by the Abatholi soul. imishado. They don't find marriage. Akushadwa la ekhaya. There is no marriage in the Lo mgodi household. loku uyababiza nje. Because this hole keeps Lo on mgodi calling them. uyababiza nje. This hole keeps on calling them. Awaphuza amantombazana lo muzi All the ayahlola. girls in this household are Aphuza azaphathisana amahloni dakwintombazane izihlule kufasa uziphu wejini ngendlela edakwe ngakhona yilo mgodi. It is this hole. Namhlanje uyavalwa Today that hole is ngegama lenkosi yethu Yesu. Mighty name of The Jesus devil Christ. is a liar. Sathane ngumqambi manga. Namhlanje Thixo Hey God. siyathandaza We pray. nalo mgodi Ukuthi this hole. wokuthi la ikhaya ninebhizinisi Ukuthi this business kodwa that we have, lifake imali but this business does not have income. Anitholi nje ukuthi kwenzakalani. You don't know what's Namhlanje going on. loyo mgodi siyawuvala We close up that hole. ngegama lenkosi yethu Yesu. Name of our Savior. Izwi likaNkulunkulu The word of God. lithi okungenzeki kubantu Say that what is impossible kuThixo with man, kuyenzeka. God is Akothinta possible. ababili abathathu Two or three people. uthi makhe. Say neighbor. Namhlanje ungalali They do not ngoba sleep sigqiba imigodi because we are filling up the ngegama hole. likaJesu. The name of Jesus. Siyayivala Close up these holes imigodi eyavulwa kuleli that khaya. Were opened to this Angazi household. ubani wavula umgodi la Whoever opened kodwa the lo hole, mgodi uyadla. But this hole is Namhlanje consuming. siyawuvala Hey, we close the ngegama hole. lenkosi yethu Yesu. Name of The Jesus. devil is a liar. Awuthinta ababili abathathu Two or three people. uthi ngimisele namhlanje. Say I am here. Ngifuna ukuthandaza kwenzeka I into. want to pray and something Kudala will happen. ngibahamba o-6 to 6. I've been going to Nigeria Eyi kodwa for a long time. namhlanje But today, ngifuna ukuvala lo I want mgodi. to close up this hole. Kudala ungisebenzisele emumva. I've been working Ngake backwards. ngathola imali. Whenever I find Ngabe mina sengawakha umuzi kodwa imali yami iyaphela nje ngenzanga lutho. Are consumed without Ngake doing ngaba anything. nenhlanhla I once had the ngathola umsebenzi obhadalayo and found very little ngaze money. ngaxoshwa ibonakala into engiyenzayo. Just because I couldn't Yilo mgodi owadla imali yakho. Because of this hole. Yilo mgodi owadla iy'mali zakho. All that is consumed Yilo mgodi wadla nalo msebenzi wakho. The hole is consumed. Kodwa namhlanje Today, egameni likaYesu the name of Jesus Christ, waseNazaretha Christ of Nazareth, yonke imigodi yabathakathi, the holes, the yonke wicked of imigodi yasekhaya, all the walls of your yendlu kababa wakho, your family, yendlu kamama wakho, your mother's house, namhlanje siyayivala. Close up those Siyayivala. Close up Uthi uNkulunkulu ngizovala. those saying Awuthinta ababili abathathu two or three uthi yabona namhlanje say today, kumele uthandaze ought to pray kube khona into enzakalayo. Something to happen. Mamelani bantu baseThekwini.